Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekram Ullah. Aziya 25 tarík januwari 2025, cónibaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Bangladecót asé dé Rohingyalla US loi Bangladec loi gorér macra. Arkan raijjor Rohingya ókkolore nizor zagat nizore wafes dibolla gorér báfa sinta hoiyé Mog bagiye. Malaysiar zobinor uore baár decór manúic ókkol din din górot asé hoiyé Malaysiar hókumote. Arkan raijjo Yeme cóorot furi lustan óil de baade becítar. Hóboror tofsil. Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Daktor Muhammod Yunusor hotá hoiya zimmadar ókkol loiyóre de US or President Donald Trump or noiya zimmadar loiyóre Bangladecór zobinor uore boithókot macra gorí aiccé dé íbar mazé Rohingyar wafesir mamlar babote hár thaimor mazé Rohingyar fúañti tíyaiyóre ham gorí zaibou dé yíanor yó US or torfóttun Bangladecóre elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Rohingya ókkol lamba thaim foijjonto ocántit asé. Rohingya ókkolore sóiyi torof loiyóre nizor decót ar nizor sóiyi ham gorí zaibou dé yíanor yó US or torfóttun elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé US report. Arkan raijjo Mondu elakar mazé Rohingya musolman ókkolor uore Mog bagir torfóttun genocide zulum ókkol goríyóre begór banai félail dé Rohingya ókkolore ehónor thaimot nizor zagat nizore wafes dibolla kessú báfa sinta ókkol gorí aiyér dé yíanore Arkanor report mozin zana giyé dé yíanor fúañti ana Arkanor Mondur elakar Lapugongor IDP kemot accíl dé Rohingyar wodóni zagar mazé ar matta wafes dibolla kucíc ókkol goríleyó Rohingya ókkolottún thiañ foicá usól gorór hoddé hóbor ókkoló neeliyóre aiccé. Arkan raijjor bútore asé dé Rohingya musolman ókkolottún din din usól ókkol gorí aiyér ar thiañ foicá nodedde óile nizor farat nizor wotónor mazé cántir torof loiyóre zaito aito nodedde yíanor yó Arkanor report mozin zana giyé dé yíanor fúañti ana Arkanor wotóni decítta Rohingya ókkolor uore din din zulum ókkol becá diyóre aiyér dé yíanor yó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé AEN report. Malaysiar zobinor uore asé dé baár decítta ókkole din din becá góledde yíanore Malaysiar hókumotor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana din din baár decítta ókkol góledde éçe bútore Bormar decítta ókkoló becá beci cámil asé dé yíanor yó elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana januwarir 22 taríkor halotor mazé 60 zon foijjonto Bormar decítta ókkol Malaysiar mazé passport sára honó document sára dóra háiye dé yíanor yó elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana ehónor thaimor mazé e dóronor mamala ókkol óiye dé óile keén óibo hoiyóre yó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé RFA report. Arkanor raijjo Yemba cóorore militarir torfóttun furi lustan gorí félanor zoriya becá beci lustan óiye dé manúic ókkol ehónor thaimor mazé becá perecanit asé dé yíanolla bóliyóre din din modot ókkol gorí zar hoiyóre hóbor ókkolor mazé lekíyóre aiyér dé yíanor fúañti ana Yemba cóoror manúic ókkol ehón hána fina loiyóre becá tokolifot bazi giyói dé éçe bútore Rohingya, Rakhain, oinno koum ókkoló cámil asé dé yíanor yó elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana sóiyi torof loiyóre decítta ókkolore modot gorí zadde óile honó rohóm fet soli faribóu hoiyóre yó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé Nirendra report. ARC News ore soya, funoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.